Тӗп хула варринче кӑмпа пек шӑтакан суту-илӳ лаптӑкӗсем саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркесене тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе администрацире Роспотребнадзорта ӗҫлекенсем тата ҫамрӑк гварди хастарӗсем Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне тӗрӗслевпе тухрӗҫ. Кӑнтӑрла иртни 3 сехет. Шупашкарти Кадыков урамӗнчи 11-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнчи пӗчӗк лавккасенче суту-илӳ вӗрет. Кунта сӗт-ҫу, ҫӑкӑр, какай, пулӑ, ҫӑмарта мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ҫывӑхра пурӑнакансемшӗн ырлӑх. Анчах та ҫак пӗчӗк пасар тӗлӗшӗпе хула администрацине ҫӑхавсем те сахал мар ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та суту-илӳ вырӑнӗсене Шупашкар пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виктор Горбунов депутат тӗрӗслеме тухрӗ. Пӗрремӗш киоскрах продукципе паллаштаракан нимле документ та пулмарӗ. Ҫавӑн пекех информаци кӗтесӗ те, ҫӑхав кӗнеки те ҫук. Халӑх вара сутакансен сӑмахне ӗненсех тавар туянать. Йӗркеллех. Унта сӗт питӗ тутлӑ эп, сӗт илеп питӗ яланах. Фермерта, фермерта. Эпир ҫанта илетпӗр. Документсем ыйтмастӑр та пуль? Ыйтмастпӑр, ыйтмалла что ли? Магазин вӗт мӗнле ыйтать. Сире килӗшет? Пире питӗ килӗшет. Продавецсем питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ. Лавккара ӗҫлекенсен вара ал айӗнче суту-илӳ тума ирӗк паракан документ та ҫук. Апат-ҫимӗҫе хӑҫан тата ӑҫтан илсе килнине кӑтартакан хутсем те таҫта кайса кӗнӗ. Ҫавӑнпах пулӗ хӑшӗ-пӗри тӗрӗслеврен тарса пытанма васкарӗ. 10 минут каялла кӑна тӗрӗслев пуҫланнӑ чухне кунти кашни лавкка уҫӑччӗ. Анчах та халӗ хӑшӗ-пӗри хупӑнма ӗлкӗрнӗ. Ӗҫ вӑхӑчӗ вара вӗсен вӗҫленмен-ха. Кунта ҫӑраҫҫи ҫакӑнса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах рекламине сӳнтерме манса кайнӑ, алӑк уҫӑ тет. Асӑрхаттармасӑр килнӗ тӗрӗслевӗн усси яланах пысӑк. Кунта кашни суту-илӳ киоскӗнчех ҫитменлӗхсем пур. Хӑш-пӗр сутуҫӑсен пӗрле санитари кӗнеки ҫук. Виҫесене вара тӗрӗслев витӗр кӑларнине ҫирӗплетекен паллӑсем ҫыпӑҫтарман. Ҫывӑхри фастфуд сутакан лавккара вара депутатсем икӗ хутчен те тӗрӗслевпе пулнӑ. Анчах кунта йӗрке халӗ те ҫук. Шаурма тата какайран пӗҫернӗ ытти апат-ҫимӗҫ пахалӑхне ҫирӗплетекен документсем пулмалли усламҫӑсемшӗн саккун мар. Санитари пирки вара сӑмах та ҫук. Халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем йӗрке пӑсакансене хирӗҫ вирлӗрех кӗрешме тӗллев лартрӗҫ. Роспотребнадзорпа пӗрле пасара ҫак уйӑхрах тепӗр хут килме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.